kakabsat agputod tayo iti kayo nga pagsungrod. Agda bagyo naman nga sumang bayo ini awan ti pagsungrod mi so nga gupudak iti kayo. Awan mo't maigatang iti pagpakarga iti gas so nga kayo latan nagangon iti putdin tayo galot nan yan ito bangir manin iya antay mo kakabsat truk na tayo. Ito lang tibiyag kakabsat narigat yawan pagsungro na